Já, mér er gestur. Aldrei að kjalla sér svona helviti höngulegt. Hann var nú alveg tilkipið legur ef hún er leitt á sér hárið. Er ég kannski rauð þar þú ennþá? Mwaka! Haldi ekki að kenni sér bara svona expect upp á trónum, sko. Það má nú alveg galdra þetta í eitthvað. Má ég prófa þetta? Nei, ég er að tala þetta. Nei, mwaka! Þjóðir, þú heppi með gen. Langar að sjá Helver, þú nú huggunni. Er það pabbiðinn? Já, þetta er húfið. Já, þú ert nú bara alveg helviti heppin að eiga svona búniðan pabba. Það var ekki að blóta sem hann það. Ég var takk í kettin og búa til meira. Ég var ekki að bóna kallinn. Bóna svo sinkt í morgun. Haldi ekki að kettin eða fara í bónstöðina. Mæka. Það er fyrst ekki tíma.